Ndai makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharin Francis a Duket hpa bawk law na kun, ngu ai ndai laga buk hta na, san htai 270 kawn, san htai 272 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 27, ngwipyaw ai gaw, ngai nanhte hta da ya masade ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw da made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw da made ai n rai, nga nna e tsun da ai hpe mu lu ai. San htai 270, anhte simsa lam hpe ra sharawng jang, hpa majaw Karai Kasang hpe ra a ta? Simsa lam gaw, shinggyim masha garai n tai ai kaw nna, Karai Kasang shabyin da sai lam re. Karai Kasang n lawm ai sha, simsa lam tam shakut ai wa, kadai mung, anhte paradisu kaw n nga sai, anhte mara lu ai ni rai nga ga ai, ngu myit la na re. Mungkan ga ntsa e simsa lam n nga ai gaw, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran myit hkrum ai lam ayai mat ai kumla rai nga ai. Shinggyim masha a labau gaw adip arip roi sha ai, lajen ginhka ai, du daw sai hkaw ai lam nga nga ai. Shinggyim masha ni gaw mara a majaw sum mat ai simsa lam hpe galoi mung marit nga ai. Dai re ai majaw, myit kraw kata kaw azim sha rai nna, Karai Kasang hpe galoi mung marit nga ai. Madu e, ngai hpe na a simsa lam a lakung lakap shatai ya rit. N ju n dawng nga ai kaw, tsawra ai ga hkai lu u ga, hkala nba hkrum ai ten mara dat ya lu u ga, ung ang ai ten kamsham myit jaw ya rit, myit htum ai ten myit mada lam jaw ya rit, nsin chyip re ai ten hta nhtoi jaw ya rit, yen hkyen ai ten hta kabu hpa jaw ya rit. 1913 na Honor Prekat kaw e tsun da ai hta mu lu ai. San htai 271, simsa lam hte Madu Yesu gaw gara hku seng a ta? Yesu Hkristu gaw anhte a simsa lam re, nga nna e Ehpesu laika daw kaba 2, daw kaji 14 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Ga shaka dingsa hta myihtoi ni tau tsun da ai gaw, lani mi na nhtoi hta n-gun rawng ai Mesia du sa na ra ai, ngu nna tsun da ai. Ndai Mesia Hkristu ngu ai gaw, shaning law law ala nga ai simsa ai ten hpe shabyin na re. Mungkan ningnan jaw ya na rai nna, jahkyawn gaw sagu kasha hte rau shanu nga nna, rawng gawk gaw bainam kasha hte rau hpum nga na ra ai. Dumsu kasha gaw hkanghkyi hkalung hte hpum nga na ra ai. Sau ai yam nga hpe ma kaji dun woi na ra ai, nga nna Esaia laika daw kaba 11, daw kaji 6 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Mesia gaw simsa ai hkawhkam kasha rai nna, Yesu gaw mungkan ningnan a npawt nhpang ningnan re, ngu nna Hkristan ni kam ma ai. Shi gaw reng dik htum ai simsa lam a npawt nhpang shabyin ai wa re. Anhte shinggyim masha hpe mara a mayam prat kaw nna shalawt dat ai hte hkye la ai. Dumri dumbra byin shangun ai ru pawt hpe adawt kau ai. Wudang hta shi si hkam ai hte, Yesu Hkristu gaw shinggyim masha hte Karai Kasang hpe jahku jahkau ya nna, masha ni hpe n ju n dawng myit garan shangun ai hpe run la kau ya ai. Ehpesu laika daw kaba 2, daw kaji 14 kaw na 16 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Yesu mungkan de du sa ai shaloi, lamu ga ntsa e simsa lam mung du sa wa ai. Mungkan hpe shi shakram kau da ai shaloi, shi a simsa ai hpe naw jaw da ya ai, nga nna e A Golden Treasure for the Young laika buk hta tsun da ai hpe mu lu ai. 2 Korinhtu daw kaba 5, daw kaji 20 hta, Karai Kasang gaw anhte a lata e shadum jahprang nga ai zawn, Hkristu a lam htinglet ya ai kasa ni anhte rai nga ga ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai mu, ngu nna Hkristu a jaw e anhte hpyi nem ga ai. San htai 272, simsa ai hpe Hkristan ni hpa majaw shachyam shabra ra a ta? Sumsing lamu hte mungkan ga lapran Yesu Hkristu gaw simsa lam hpe shabyin da sai hte, hkuhkau lam hte kraw kata ngwipyaw simsa ai lam a matu chyinghka mahka hpaw da ya sai. Rai tim, ndai simsa lam gaw shi hkrai shi n chyam wa ai. Karai Kasang jaw ai hkuhkau lam hpe kamsham ai hte hkap la lu ai. Shing n rai, n kam n sham ai hte ningdang kau lu ai. Shanhte dawdan lu na matu simsa lam gaw, Madu a prat hta mung shada n ju n dawng ai wuhpung wuhpawng hte mungdan ni a lapran e mung byin mai nga ai, ngu ai hpe shawng nnan hkap la ra ai. Ndai lam hpe chye lu na gaw, shada mara dat ya nna, hkuhkau sai masha ni hte hkrum katut ra ai. Simsa lam lu la ai ni gaw, bai nhtang gasat ai hpe n galaw ai, matai n htang ai, adip arip n galaw ai ni rai ma ai. Simsa lam a kabu gara shiga hpe n-gup aga hte bungli hte garan kachyan ai ni gaw, grau grau nna jet ai simsa lam a npawt nhpang rai ma ai. Wa Shabyin Benedict 16 kawn, 2006 hta Message for the World Day of Peace a matu tsun lai wa ai hta, anhte a aten hta shinggyim masha ni hkrum katut nga ai tsang ra ai lam ni a majaw, mungkan shara shagu e nga ai Katolik hpung masha ni yawng gaw simsa lam a kabu gara shiga hpe ndau shana ra sai. Simsa lam a tengman ai hpe lu la na matu, Karai Kasang a tengman ai lam hpe shawng shana shabra ra ai, nga nna e tsun lai wa ai. Gumsam magam Ronald Reagan kaw nna mung, manghkang n nga ai majaw simsa lam nga ai ngu n tsun lu ai. Manghkang byin nga ai hpe simsa ai hku hparan la chye ai gaw simsa lam nga ai lachyum re, nga nna e tsun lai wa ai.